Pa mi, papiamentu ta un palu fuerte ku rais históriko na Afrika, ku den su blachinan refleho di diferente otro idioma i kultura ku a bishitá nos islanan ABC. Pa mi, papiamentu ta un idioma úniko, fundeshi di nos kultura. Papiamentu pa ami ta nifiká ekspreshon, pero tambe identidat, kultura, union, e lenga ku a uni nos ku ta papia e lenga di papiamentu, pero tambe herensha, loke nos grandinan a bai laga atras pa nos, esei ta nos lenga ku nos a keda sostené duru. Ekspreshon, komunikashon, identidat i kultura, esei pa ami ta papiamentu. Mi papiamentu ta mi idioma vehíkulo. Den dje mi ta ekspresá mi mes i mi sentimentunan. Papiamentu pa mi ta nifiká e hende ku ami ta. Papiamentu ta mi raisnan. Papiamentu ta mi identidat. Papiamentu ta di unda mi ta bini. Anto papiamentu ta Kòrsou. Papiamentu ta e manera ku mi por laga mustra ku mi ta yu di Kòrsou. Papiamentu ta e idioma ku mi por ekspresá mi orguyo di ta yu di Kòrsou kuné i ku mi por laga mundu sa unda ta Kòrsou, kiko ta Kòrsou i ken ta Kòrsou. Papiamentu, Sí, mi idioma, den papiamentu mi por ekspresá mi mes mas mihó ku kalke otro idioma. Mi ta ripará si ku mas tempu mi ta biba na Hulanda, mas mi mas e hulandes ta take over tiki tiki, e ta sluip, pero esei ta manera sinti doló, dus tòg e papiamentu ta ègt mi identidat, esei ta nifiká pa mi, mi identidat. Primeramente mi nòmber ta Marlon Jansen, mi yu Kòrsou bibá na Boneiru, pero mi ta mas boneriano ku mi ta yu Kòrsou. Papiamentu ta nos lenga materno ku nos ta komuniká ku otro, nos nos ta ami ta orguyoso ku nos ta komuniká ku otro Kòrsou, Boneiru, Aruba, Sint Maarten un tiki, anto na Hulanda tambe den nos region di papiamentu, boneriano, yu Kòrsou, arubiano, 70% te 80% na nos lenga ora nos topa otro den nos gezelligheid. Ami ta gusta papia mi papiamentu esai nos nos yu hende por kita na lenga materna fuer di otro awel laga nos bai pusha pa nos sigui padilanti ku nos papiamentu. Danki. Papiamentu pa mi ta nifiká ya manera nan bisa identidat i e ta mane mi hogar. Mi ta sinti mi sigur ora mi ta papia i tur e hendenan ku mi tende papia ta hasi mi hopi kontento. Pa mi sa bo, sinceramente nunca mi no a para ketu n'e pregunta ei. Mi no a pensa nunca kico e lenga papiamentu ta nifica pa mi eigenlijk. Pero si awor aki mi pens'el bek, eigenlijk e loke e idioma papiamentu pa mi ta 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 cas, ta loke bo sa con e e e e e sentido di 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 amor y y bo ta sinti bo rust, esey ta algo di bo, esey papiamentu ta pa mi paso ya bo a lanta cune cu bo mucha ta Esei bo papia semper, bo komuniká ku bo amigunan i bo famianan. Dus eigenlijk ta algu, un parti di bo asina íntimo ku bo no ta para ketu kiko ta presis, pero esei ta eigenlijk algu íntimo, sa kon amor, kariño dip den bo, ku ta parti di bo ku eigenlijk ya, bo por sin dje. Esei ta opiamentu. Mi mama a nansi na Kòrsou pero ami a nansi na Hulanda anto pero Kòrsou ta mi kas anto mi mama nunka a bisa mi bai siña papiamentu mi mes a tabata ke siña papiamentu anto mi a siña mi mes. Ora mi ta papia ku mi bisawela mi ta papia papiamentu kuné, anto ora un hende ta bai papia papiamentu ku mi, ami ke papia papiamentu bèk, anto no papia hulandes. Anto papiamentu ta nifiká hopi pa mi.